cara bikin trident dewa. Dan trident petir. Terima kasih, kalian membantuku melihat dunia lagi. Dan aku minta maaf karena menakutkan kalian. Tidak apa-apa. Selama ini, aku tahu kau pasti mendapatkan banyak teman di atas sana. Sungguh, itu pasti. Terima kasih banyak semuanya. Baiklah, aku akan pergi sekarang. Kita kesini. Sangat bahagia. Waktunya menepati janjimu. Janji untuk tidak menggunakan kata sana, aku akan mengabulkan satu permintaan kamu. Oh, kakak, aku juga mau. Tapi aku tidak ingin menandatangani kontrak. Apalah kakak. Anak-anakku yang manis, kalian membeli banyak es loli. Kamu apa-apa sampai malam aja. Ini ayah menemukannya di lantai tadi. Maaf, saya lupa harus hujan. Abu, ada masalah dengan pemanasnya. Tukang reparasi. Aku tidak tahu. Aku ingin memeriksanya. Tidak bisa melihat dengan baik dalam gelap. Aku menemaniku untuk melihatnya. Apa? Apa kau dengar suara itu? Kau bicara apa? Aku tidak mendengar apa-apa. Ya ampun, ada serangga di mana-mana. Di dalam sana? Iya, mari kita pergi ke sana. Ya ampun, aku lupa bawa obengnya. Kau tunggu di sini dulu ya. Apa? Tunggu, jangan tinggalkan aku di sini. Dan kita ambil tridentnya. Bang, Dede amunya, Mah. Astaga, ternyata hanya kucing. Pak, apa kau sudah kembali? Pak? Kucing ini lagi. Nah, pergilah sana. Jangan kembali lagi ya. Pergilah. Pergi. Sana pergi. Tunggu. Jangan sakiti dia. Apa yang kau lakukan? Iya benar. Ini kan bukan urusanmu. Maafkan aku, Bu. Apa? Kau bilang, Bu? Padahal aku belum menikah. Dasar tidak sopan. Maafkan aku. Nona. Ada apa, Pun? Kakak, apa? Ada makhluk. Wajahmu lebih serem daripada makhluk. Sampai jumpa besok, Pun. Apa kau sengaja, Dori? Bukan aku. Jadi kau Cindy. Goblin juga bisa meloncat, kan? Yang beracun, Mari. Apa yang kakak lakukan? Ini membuatku marah. Apakah kakak mencemaskan ini? Aku tidak cemas. Aku hanya khawatir dia tidak bisa mengabulkan permintaan kita
dan sudah jadi guys. Dilihat, kita kasih ayam aja. Lihat mana tadi ayam. Tapi ini bekerja hanya hujan badai aja ya guys. Dan ini kalau dialungin kembali lagi. Lihat nih. Penularan virus bisa terjadi di keluarga kita sendiri. Sangat jauh guys, kita lempar. Jaga jarak meski di lingkungan rumah, tetap pakai masker Tuh. saat berinteraksi dengan keluarga. Bersihkan tangan sebelum menyentuh wajah. Ingat, lindungi keluarga kita yang berharga. Jangan coba-coba. Jangan coba-coba sepelekan protokol kesehatan ini ya. Jaga jarak dengan virusnya dan tetap jaga kehangatan keluarga kita. Pastikan kebutuhan cairan tubuh terpenuhi karena aktivitas dengan top up ion Isoplas. Gantikan cairan tubuh yang hilang dengan 7 ion lengkap mudah diserap. Isoplas harga 3.000. Ada apa dengan tempat ini? Kita tutup dulu ya guys.